yang bikin motor teman-teman yang tipe injeksi itu rawan mogok atau ngampos, dan juga kadang di tanjakan tidak kuat dan kendalanya kadang batu. Itu masalahnya seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini iseng-iseng coba memprotoli rotak ini. Terdapat apa di dalam rotak ini kok bisa pas rotak ini lemah, motornya bisa tidak jalan, dan terkadang itu meletup-letup pas nyala, meletup dari karbu, cepluk, mati motornya. Iya kan, kalau injeksi memang gitu tanda-tanda kalau rotak lemah. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan mengupas tuntas isi dari rotak plus fungsi dari rotak ini, dan juga apa saja komponen yang ada di dalam rotaknya. Karena zaman sekarang motor injeksi itu lebih maju pesat ketimbang motor-motor tipe-tipe rantai ya. Sekarang sudah banyak yang menggunakan motor injeksi, motor matic, dan kelemahannya sekitaran sini. Ini kadang kalau KW 3 tahun 2 tahun wis hancur mati. Kalau beli rotaknya harus sepaket sama full pump 650, mantap harganya lur. Tapi kalau ini murah meriah sekitaran 130, ada yang 125. Nah oke, langsung saja kita akan cek. Ini sudah saya bongkar satu. Nah ini tadi dicoba di palu lur, ternyata hancur, dalamannya hancur. Dan ini yang berhasil dibuka dengan secara pelan-pelan, dan hasilnya seperti ini lur. Nah, dan di sini ada satu rotak yang tidak dibongkar, tapi rotak ini sudah mati juga. Dan ini yang dibongkar ya. Jadi ternyata setelah dibongkar itu isinya cuman kayak gini lur, kayak dinamo starter ini loh. Ini saya akan copot. Si lur. Harus diangkat menggunakan tang. Nah, jadi isinya cuman seperti ini. Kenapa kok ini menjadi mahal? Karena ini adalah pompa bensin yang menyalur ke injektor. Apabila rotak ini lemah atau putarannya sudah mulai gak kuat, otomatis semburan yang dari full pump yang menuju injektor itu kurang sempurna atau kurang banyak volume yang ditekan oleh ini yang menuju injektor. Alhasil motor teman-teman akan menjadi berbet dan juga kadang ngampos. Kadang itu pas nyala itu meletup di karbu, cepluk, motornya mati. Dan kebanyakan masalahnya terletak di sini. Oke, setelah dibongkar ternyata isinya seperti ini ya. Cuman dinamo, kayak dinamo starter ya. Ini di dalam sini muter seperti ini. Nah, muter ya. Muter kan di sini satu ya. Dan ini di sini ada kipas di sini. Nah, nyedot dari sini lur, nyedot dari sini dipompa keluar ke sini, terus di sini keluar ke selang masuk ke injektor. Jadi apabila punya teman-teman itu lemah ya, ini kan istilahnya kayak dinamo starter, ternyata setelah dibongkar di sini ada lur, nih ada cool boosternya ini lur, yang kadang sudah tipis ya, atau juga ini cuman main sebelah kayak ini kan sebelahnya masih enak di sini, masih nekan ya, di sini masih nekan lur. Nah di sini masih nekan satu, cuman satunya ini sudah enggak terlalu nekan. Ini tadi motornya cuman saya menggunakan alat cek itu cuma nekan 20 PSI. Nah, beda lagi dengan yang ini. Ini kan satunya ada. Nah, di sini malah tidak bisa nekan sama sekali. Nah,
ya, tidak ada perlawanan sama sekali. Jadi letak masalahnya ini cuman full boosternya ini yang bermasalah apabila rotaknya lemah. Dan kenapa ini kok bisa lemah? Ini karena arangnya sudah tipis atau full boosternya yang sudah habis. Tapi repotnya rotak ini tidak bisa diperbaiki, ya, tidak bisa diperbaiki. Cuman kadang bisa diakali dengan cara menyumbat lubang yang ada di full pump. Nah, tapi untuk menyumbat di full pump itu akan membuat tekanan full pump ini sangat naik drastis. Biasanya 40, kalau lemah 20, kalau kita tutup itu biasanya mencapai 50. Tapi itu bisa diaplikasikan apabila lagi tidak ada duit, lur. Karena di full pump, di rotak tersendiri ini sudah ada, misalkan tekanannya berlebih ya, tekanannya berlebih, sudah di sini sudah disiapkan lubang kecil tembus ke sini, lur. Ini kayaknya tidak kasat mata, tapi kalau diperhatikan ini memang tembus, lur. Tembus dari sini, tembus dari sini ke sini, tembus. Ini sudah saya terawang. Nah, perhatikan lubangnya di sini. Tuh, lur. Nah, lubang kan di sini lubang. Ada lubang. Nah, semisalkan tekanannya itu berlebih, itu jangan khawatir. Pas kita sumpel atau kita sumbat itu tekanannya naik drastis, itu jangan khawatir karena di rotak sendiri sudah ada lubang pembuangannya di sini seperti tadi yang sudah kita tes ya. Atau seperti ini tesnya, kita menghadap ke langit ke sini. Nah, itu berlubang ya. Jadi kalau disempel itu aman-aman saja. Dan cara kerja rotak ini kan seperti ini. Di sini ada full booster 2. Ya, full booster. Ini nekan ke sini, layaknya dinamo starter. Nekan ke sini. Otomatis apabila lemah, ini full booster yang 2 ini, yang kecil ini sudah rusak atau sudah tidak menekan dan bikin rotaknya putarannya itu melemah. Ketika putaran sudah melemah ya, otomatis kipas ini yang di sini ini semburannya tidak terlalu kuat yang dikirim ke injektor. Alhasil motor teman-teman itu akan seperti kehabisan bensin atau kendala-kendala awal itu biasanya batu. Nyala terus bunyi cepluk, motornya mati. Dan kendala yang kedua, kadang pas tanjakan sedikit saja itu sudah tidak mampu. Motornya tidak mampu, istilahnya tidak bisa meraung lah. Itu efek dari ini. Ya, paham ya? Ternyata isi rotak cuman seperti ini yang bikin motor teman-teman yang tipe injeksi itu rawan mogok atau ngampos, dan juga kadang ditanjakan tidak kuat, dan kendalanya kadang batu. Itu masalahnya seperti ini. Dan anehnya mau ganti arang dinamo atau arang ini tidak bisa diganti, lur. Agak ribet. Nanti pas kita coba ganti arang ya, ganti arang atau kita variasi perannya di sini, usahakan lebih nekan misalkan, tapi nanti pas ini kita lem ya, ini mungkin takutnya bocor. Alhasil tidak akan maksimal hasilnya. Jadi harus diganti. Kalau pingin jos ya harus ganti sepaket, lur. 650-an lah kalau tidak salah. Dan ini harganya 120, kadang ada yang 140. Kan sekarang sudah banyak tipe atau banyak merek. Jadi biar tidak penasaran, isi rotak cuman seperti ini. Wah, mantap. Oke, lur, semoga bermanfaat dan semoga terhibur. Sekian, terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.